Evans de Assunção Lourdes, hanesan atleta joven ida ne'ebé báziku mai hosi Federasaun Silat Padjadjaran Nasionál. Iha tinan 2018, Evans de Assunção Lourdes hahú inklui an iha Federasaun Muay Thai Timor-Leste. Hahú husi ne'e, bainhira iha kompetisaun nasionál, Evans de Assunção Lourdes sempre hetan vitória, no ida-ne'e loke dalan ba joven tinan 19 ne'e hodi hakat ba kompetisaun internasionál. Iha fulan Novembru tinan 2022, Evans de Assunção Lourdes hetan fiar hosi Federasaun Muay Thai Timor-Leste hodi reprezenta Timor-Leste tuir kompetisaun Global Association of Mixed Martial Art, ka GAMMA, iha Tailándia. Evans de Assunção Lourdes mai hosi munisípiu Baucau, nu'udar oan dahuluk hosi maun-alin na'in-lima. Mixed martial art ne'e hanesan ne'e, ne'e jogu mistura entre arte hirak, ya, arte boxing, arte silat, Muay Thai mós iha laran hotu, arte jiu-jitsu, komu kuaze arte hirak ne'ebé bele uza kuandu hanesan Muay Thai de'it bele stand up fight ou joga iha leten de'it, tuku tebe, depois halo monu, be ita-nia referee ou wasit bele hapar, maibé MMA, mixed martial art lae. Ne'e hanesan jogu ida ne'ebé ke bele dehan ekstremu, tanba ne'e uza hotu kedan, bele uza tuku, ain, tebe hotu, depois iha monu ita bele ho ita-nia tetun karik dehan silu malu. Uza arte hirak ne'e hotu. Iha arte barak mak tan ne'e mak bolu mixed martial, mistura hotu arte ne'ebé mak iha eziste. Ha'u-nia background, ha'u mai husi Federasaun Silat, ha'u-nia Federasaun Silat Padjadjaran Nasionál. Iha 2018, komu ita-nia treinadór famozu, agora daudaun sei atleta, nia señór Abraham Fernandes, ne'ebé agora daudaun iha Indonézia, mai habelar nia MMA ou mixed martial art iha Timor, hafoin ha'u mai inklina an atu bele partisipa treinu iha Benfica iha 2018. Ya, sin, iha Padjadjaran ha'u-nia pai mós inklina an tiha ona iha Padjadjaran antes ne'e, entaun nu'udar oan, sai hanesan atrai ha'u atu hakarak treina mós arte marsiais refere. Hanesan ita kuandu halo eventu iha rai-laran, iha mós jogu Muay Thai no MMA. Maibé ami rua kolega Joel Amaral ne'ebé bá partisipa eventu ne'ebá, ami bá partisipa eventu MMA nian tanba ema iha parte husi Thailand realiza jogu MMA. Treinadór, prezidente, vise no sira seluk tan ofisiál sira fó fiar tanba antes ne'e Federasaun Muay Thai realiza ona eventu kuaze dala haat ona iha ita-nia rai-laran, no iha ne'e sai hanesan sasukat ida ba sira atu hili sé mak ho títulu ne'ebé di'ak durante eventu dala haat, dala tolu ne'e. Sira hili ida ne'ebé mak títulu di'ak, hodi nune'e sira fó treinu ketak atu bele bá partisipa. No iha títulu dala haat ne'e, iha eventu dala haat ne'e ha'u sai vensedór hotu. No kolega ida fali mós nia sai vensedór iha dala tolu no lakon dala ida. Ne'e hodi nune'e ho razaun ida-ne'e mak fó oportunidade ba ami rua atu bá partisipa iha eventu internasionál. Iha momentu ne'ebá iha 2018, se la sala, eventu ida loke iha munisípiu Suai, ho naran eventu Suai Extreme. Ne'e ami mós bá partisipa. Depois iha 2019 iha ita-nia jináziu GMT. Depois iha 2020 iha realiza fali iha Baucau no foin daudauk 2022 realiza tan dala ida iha jináziu GMT. Di'ak lala'ok iha ne'ebá ne'e, ha'u joga iha klase 65 kilogramas. No kolega Joel joga iha klase 61 kilogramas. Komu momentu ne'ebá ami inisiativa atu hatún ami-nia klase, tanba ita bá kompete ho ema ne'ebé fíziku boot la hanesan ita Timor. Tempu limitadu liu, entaun ami la konsege, entaun ami joga ami-nia klase ne'ebé mak iha, mezmu ke klase boot, maibé ami bá. Entaun ema bá iha eventu ne'e, kolega Joel mak joga uluk. Ami rua bá, komu ha'u bá dada rifa i ha'u hetan bye. Depois fasil liu atu hetan iha terseiru lugar. Momentu ne'ebá, kolega Joel hasoru atleta husi país Kirgistan, no ha'u hasoru husi país Índia. Ema nia atleta, ema atleta ne'e hotu-hotu ho kualidade ne'ebé di'ak, ema halo selesaun ho di'ak, depois ema mai husi akademia hotu, ema ha'u bele dehan katak ema nia atleta ne'e ho kualidade di'ak. I ita atu preenxe rekizitu hanesan sira ne'e, ita presiza tempu ne'ebé naruk tan. Tanba ita menus fasilidades, la hanesan sira. Ema husi akademia, depois ema nia treinadór mós eskola duni ba área refere. Fasil tebes ba sira atu komprende ema nia jogu lalais liu duké ho ita Timor. Tanba, maibé ida-ne'e, ita-nia, ita Timor hanesan faze primeiru ida, no ha'u sente bele sai esperiénsia di'ak ida ba atleta sira seluk. O governu apoiu, maibé komu iha momentu ne'ebá tempu ne'e limitadu liu ona, ami la konsege atu husu apoiu ba governu, tanba hela de'it semana ida ou rua, ami la konsege halo proposta. Ha'u sente ne'e labele tanba sei fulan haat, fulan lima foin bele sira resposta. Ami liuhusi ami-nia federasaun, ami-nia vise-prezidente, no mós treinadór, ami halo proposta ba ami-nia sponsor, señór Mohoka Larandiak, nia mak ajuda ami-nia tikete no ami-nia hotel sira hodi bele bá partisipa iha Thailand. Muay Thai nu'udar arte marsiais ida ne'ebé koñesidu mai husi nasaun Tailándia. Muay Thai hanesan desportu ida ne'ebé kombina téknika atake oioin, hosi tebe, tuku, sikun, halo atakasaun ho ain-tuur, no halo firmeza ba oponente. Mixed Martial Art, ka MMA, hanesan kompetisaun desportu ida ne'ebé akumula arte marsiais sira hodi halo kompetisaun. Kompetisaun ne'e kombina tékniku hosi arte marsiais, nune'e bele dehan mistura tékniku arte marsiais nian. Iha Mixed Martial Arts, koñesidu ho modelu jogu hanesan striking, boxing, no kickboxing, ne'ebé dezenvolve hosi tékniku arte Muay Thai, judo, pencak silat, no misturasaun hosi tékniku desportu arte marsiais sira seluk. Durante iha ami-nia treinu ne'e, ami iha difikuldade, bele dehan difikuldade barak, ami difikuldade materiais treinu. Pois ami-nia treinadór mós nia presiza eskola tan atu nune'e bele hanorin ami iha hodi nune'e bele preenxe rekizitus hanesan treinadór internasionais hodi hetan sertifikadu hodi nune'e bele fó treinu ami. Maibé ami bá ne'e, ami aprende buat barak tanba ema nian ne'e ho buat hotu-hotu ho nivel ne'ebé internasionál ou nivel profisionál, maske jogu ne'e ho lia Indonézia dehan amatir hela, maibé ema nia regras buat hotu-hotu uza nivel internasionál ou profisionál sira baibain ema jogu iha nivel altu. Nu'udar atleta baibain ne'e ami tuir kompetisaun, mezmu ke ida-ne'e entre nasoens ho nasoens, maibé sentimentu fiar an atu nune'e bele hasoru, tanba ita mai ne'e la'ós reprezenta klube ida ou klube ida, maibé ita mai ne'e reprezenta ita-nia rai Timor, rai doben. Iha kona oráriu treinu nian hahú husi tuku 5 ou 6 bele hotu ona tuku 8 ou 9. Depende mós ho ita-nia klima. Ba totál atleta ne'ebé ke tuir ona kompetisaun bele dehan 20 e tal no ba hirak ne'ebé mak mai treinu seidauk partisipa iha eventu ne'e bele dehan 50 e tal. Tanba husi klube barak. Prosesu atu halo tuir treinamentu ne'e, momentu ne'ebá kuaze diferente iha Federasaun Silat nia ho ida MMA nia la hanesan. Modelu tebe diferente, tuku diferente. Ha'u presiza fulan ida atu bele toman hodi mai treina i ha'u sente ita atu mai treina ho laran duni tanba buat ne'ebé ita haree ho matan de'it la hanesan ho buat ne'ebé ita mai aplika. Iha munisípiu, iha Lospalos, iha klube ida, iha Likisá, no munisípiu kuaze rua de'it. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia maluk joven entre feto ou mane. Ha'u husu ba ita-boot sira atu ita uza ita-nia vida joven ne'e, inklina an ba buat ne'ebé fó pozitivu mai ita. Labele hatene halo kolen ita-nia nasaun de'it. Koko atu uza ita-nia vida joven ne'e kontribui ba nasaun, no ba ha'u-nia maluk joven hirak ne'ebé mak hakarak gosta ou hakarak atu gosta MMA ou mixed martial art, bele hakat mai ita-nia fatin iha klube barak ne'ebé mak eziste ita-nia rai, atu nune'e bele halo treinu di'ak ba saúde no mós sai autodefeza ba ita-nian. Di'ak, durante ne'e tuir ha'u atleta, nu'udar atleta nia haree sira iha ona planu, maibé kona-ba fatin sira seidauk fó iis informasaun, maibé kona-ba atu halo negosiasaun ho sira ne'ebé asosiasaun sira internasionál atu bele haruka ita-nia atleta husi rai-laran bele bá partisipa ne'e, agora daudaun la'o hela atu bá Indonézia, ne'e sei prosesu hela. Depois, ida iha GAMA, Global Association Mixed Martial, ne'ebé ami bá foin daudauk bá partisipa ne'e, ne'e mós realiza tiha ona no liuhusi ida-ne'e bele dezenvolve liután ita-nia federasaun atu bele bá partisipa eventu mundiais sira. Nu'udar atleta husu mensajen ba ita-nia na'i-ulun sira atu nune'e kria netik fatin ne'ebé di'ak no seguru ba ami atleta sira, liuliu ami-nia atleta MMA no Muay Thai. Kria fatin no ami-nia materiais sira atu nune'e ami bele treinu ho dignu, ho di'ak. Hodi ami atu eventu ami bele, ami bá partisipa mós ho ami-nia kualidade ne'ebé hanesan mós ho sira internasionais. I depois ami rekomenda mós ba sira parte kompetente atu fó eskola mós ami-nia treinadór sira hodi nune'e sei bele preenxe rekizitus hanesan mós treinadór internasionais sira. Tanba ami-nia treinadór hirak ne'ebé mak agora daudaun iha Timor, ha'u-nia hanoin sira-ne'e ho treinadór bele dehan la'ós treinadór ho nivel edukasaun, maibé sira-ne'e bele dehan treinadór ho sira-nia esperiénsia de'it. La'ós hanesan treinadór internasionais sira ne'ebé ke mai ho sira-nia sertifikadu. Fila mai husi ne'ebá, ami atleta sira seidauk hetan apresiasaun ruma husi ita-nia estadu, maibé foin daudauk iha Timor Plaza sira realiza simpóziu desportu anu letivu 2022 nian, ne'ebé konvida ami atletas kuaze husi modalidade barak, ne'ebé ke sira husi parte desportu nian, bolu ami bá hodi hatudu ami-nia medalla sira ne'ebé mak ami hetan kuaze modalidade karate-do, kempo sira ami modal barak. Ne'e de'it mak ha'u sente sira bolu ne'e. Maske iha fallansu barak, Evans de Assunção Lourdes ho nia ekipa hasoru iha preparasaun finanseiru, tékniku, ho buat seluk, hodi tuir kompetisaun internasionál ne'e, maibé ida-ne'e la sai kestaun ba sira. Ne'e sira bele dehan tenke iha gym rasik, atu nune'e bele treinu. Depois iha treinadór la'ós ida de'it. Iha treinadór alimentasaun, iha treinadór fíziku, iha treinadór téknika no treinadór saúde nian. La'ós ita iha ne'e Timor, bele dehan ita treinadór ida de'it. Nia haree hotu kedas buat hirak ne'e. Kuandu iha nivel profisionál nian atleta ne'e tenke iha treinadór fíziku, saúde, alimentasaun, no buat seluk tan. Ida fó treinu ami baibain iha ne'e, husi uma laran, primeiru ne'e, ha'u-nia pai, nia husi, ohin ha'u hatete ona katak husi background modalidade silat, nia hanorin téknika, teknikamente, liuhusi buat ne'ebé nia iha, kuandu mai iha fatin treinamentu iha Benfica, iha, kuandu iha tinan kotuk, tinan hirak liubá, iha governu mós haruka treinadór husi Thailand, liuhusi embaixada Thailand, ho ita-nia governu servisu hamutuk, haruka mós atleta na'in-rua mai husi Tailándia. Depois iha foin daudauk semana kotuk mós atleta rua mai, maibé agora sira fila fali ona ba Tailándia. No uluk foufoun atu loke federasaun ne'e, ita-nia treinadór ou atleta famozu Abraão Fernandes rasik mak hanorin. No agora señór António Barto mak hanorin, kaer agora daudaun sai treinadór, pozisaun treinadór. Ho sira-nia mentalidade forte no espíritu ne'ebé manas, Evans de Assunção Lourdes ho nia ekipa sira konsege hamorin Timor-Leste nia naran no hamriik iha palku vitória nian, hodi hananu inu nasionál no dada sa'e bandeira RDTL ho kontente no orgullu tanba bele lori Timor-Leste tama iha kompetisaun nivel internasionál.